Tere päevast, head kolleegid! Mina olen endiselt Allar Veelma ja tänases videos ma räägiksin sellest, et kuidas me siis võiks toimida selle klassiga, kes meil on sel aastal 11. klassis. Kui me eelmisel aastal õpetasime neid samu lapsi 10. klassis, siis on meil küllaltki hästi teada, et mis teemad me saime korralikult läbi võetud ja milliste teemade puhul siis ulaõppe ajal võisid tekkida probleemid. Nii et see loomulikult on kõigil ära kaardistatud ja meil on siis päris selge pilt. Oma nüüd kogemusest ma võin öelda, et kuigi mul ulaõppe ajal osalesid kõik õpilased tundides, videotundides, siis mai keskel, kui me jälle kokku saime, ja algas kontaktõppe, mis kestis siis õppeaasta lõpuni, siis selgus, et ulaõppe ajal tegelikult üks osa õpilastest sai kõik asjad selgeks ja teine osa ei saanud mitte midagi praktiliselt aru. Et noh, lihtsalt ongi selline seis, et see ulaõppe kõikidel õpilastel ei sobi, et neile peab ikkagi siis näpuga ette näitama, ja peab olema siis selline totaalne kontroll kogu aeg, et kui nad lasta nagu vabaks, et istuvad seal arvuti taga ja siis peaksid lahendama ülesanded, siis reaalselt nad seda muidugi ei tee. Et see on selline kurb tõsiasi, aga mõnes koolis võibolla oli see olukord natuke parem. Nüüd alati tekib küsimus selle kohta, et aga et kuidas ma panen siis hinded? Ja ma pean ütlema, et mina ulaõppe ajal numbrilisi hinded ei pannud. Tähendab, algul ma üritasin seda teha, aga ma sain üsa kiiresti aru, et tegelikult lahendatakse ülesande kollektiivselt, no mis iseenesest pole ju halb, eks ole, et kui sõber aitab sõpra, aga panna nüüd numbriline hinne selle eest, et kui üks on originaali autor ja teised on siis koopiaautorid, et sellel asjal ei ole nagu suurt mõtet. No see oleks lihtsalt aus. Nende suhtes, kes teevad ise ja siis eksivad. Siis tekis mul selline mõte, et võiks ju teha niiviis, et teeks siis sellest kontrolltööst või tunnikontrollist teeks siis 4 või 5 erinevat varianti ja paneks siis terasse üles. No kuna ma kasutan stuudiumit, siis on mul tera, et õpilased nagu lahendaksid erinevat variante. Aga noh, te saate isegi väga hästi aru, et ulaõppe ajal juhtub selline asi, et kui ma annan videotunnid, eks ole, ja pärast neid videotunde ma hakkan siis neid töid kontrollima ja noppinad ükshaaval siis seal terast välja, et selline kontrollimine muidugi muutub meeletult tüütuks, võtab väga palju aega ja ega see tulemus väga palju siis erine sellest eelmisest, et ikkagi seltskond leiab mingisuguse võimaluse, kas siis osa ülesanded mingi äppi abil ära lahendada või siis kontakteerutakse oma klassikaaslastega nii, et ühesõnaga see aususe teema on endiselt ikkagi õhus. Nüüd, kui me oleme nagu endale selgeks teinud, et mis teemad 10. klassis jäid, selliseks võibolla ma ütleks pinna pealseks, siis nendega ma küll soovitan tegeleda kohe 11. klassi alguses. Ja nii nagu ma siin juba ka eelmises videos rääkisin sellest kollasest senaariumist, mis tähendab siis seda, et õpilased on enamus ajast koolis ja mõned võibolla siis, kes on vaktsineerimata, et need peavad vahepeal siis kodus istuma ja me saame teha siis ikkagi tavalisi tunde, siis need teemad, mis jäid võibolla siis nõrgemaks, noh näiteks vektorid, võibolla seal joonevõrrandi teema, no mõnes koolis võibolla ka kolmnurga lahendamise teema, et nende teemadega me tegeleks kohe septembris, et ei jätaks mitte neid sinna 12. klassi, vaid võtaks nad kohe käsile. Kuidas seda teha nüüd? Seda peab nüüd igaüks ise otsustama. Ja kirjutasin ka siin, nagu te tähele panete, et me kaotame sellega umbes 6 aega.
nüüd tekib kohe ju küsimus , aga et noh , et kus me selle kuu aega siis tagasi võidame . minul on matemaatikas 11. klassis 5 tundi . nii et mul ei ole lisatunde . aga ma olen juba nüüd ise nagu endale plaani teinud , et kui ma nüüd vektorite ja joonevõrrandiga saan ühele poole , noh lihtsalt kuna need ju tegelikult eelmisel õppeaastal said õpitud , me peame lihtsalt üle kordama . et ma kaotan umbes 3 nädalat . et mille arvelt ma siis tagasi nagu hakkan võitma ja kõigepealt on ju 11. klassis esimeseks peatükiks on meil tõenäosusteooria ja matemaatiline statistika . tõenäosusteoorias ma saan teemasid tegelikult kokku võtta . ja mina kasutan Leppmani õpikut , siis on mul klassis olemas ka veel Tõnsa õpik ja seda tõenäosusteooriat ma tegelikult õpetan Tõnsa õpiku järgi , seal on nagu need teemad kompaktsemalt kokku võetud ja kogu see asi on ka natukene minu meelest loogilisem . mida ma siin silmas pean , ma pean silmas seda , et tõenäosuste liitmine ja korrutamine võetakse ära ja selle otsa tuleb ka kohe Bernoulli valem . nüüd Leppmani õpikus on see asi natuke seal teistmoodi . et tõenäosusteooria arvelt ma saan tegelikult natukene kokku hoida . tõsi , ega ülesannete lahendamise juures ma pööran ikkagi tähelepanu no, kõikidele nüanssidele , nii et ülesandeid ma lahendan põhimõtteliselt ikkagi sama palju kui tavaliselt . et siin mingisuguseid mööndusi ma teha ei saa . et kõigepealt lahendan ära ikkagi need lihtsamad ülesanded ja siis lahendame ka neid nii-öelda riigieksami tüüpi ülesandeid , eks ole , kus on siis mitu komponenti korraga sees . nii et selle klassikalise tõenäosuse juures võib-olla väga suurt ajavõitu isegi ei tule . küll aga saan ma aega kokku hoida statistika koha pealt . et kindlasti ei hakka ma arvutama näiteks standardhälvet käsitsi . lihtsalt teen ühe näite tahvli peale , näitan siis projektoori abil , et kuidas seda arvutamist tehakse . aga see , et õpilased peaksid nüüd standardhälvet näiteks või siis dispersiooni arvutama käsitsi , siis seda ma nüüd küll mõistlikuks ei pea . et see ei anna ka midagi eriti nagu juurde . ja nüüd kõikide nende muude teemadega , eks ole , mis on siis hajuvuse karakteristikud , üldkogum ja valim , et ka seal on võimalik seda aega natukene kokku hoida . ja loomulikult siis korrelatsioonist rääkides , eks ole , et siin ma ikkagi räägiks sellest asjast väga üldiselt . ei hakkaks arvutama korrelatsiooni korda R . küll aga räägiks ära selle asja mõtte , eks ole , mida korrelatsioon näitab . ja loomulikult siis jaotused , nii et need jaotused võtaks võib-olla siis jällegi kokku ja näitaks ära , et missugused jaotused on , eks ole , noh , nende jaotuste puhul me siis peame silmas siin 3 jaotust , ühtlast jaotust , binoomjaotust ja normaaljaotust . aga ei laskuks väga sügavale detailidesse , sest tegelikult , eks ole , et ega me ju väga täpselt neid asju nii või teisiti ei tee . ja kui sel õpilasel läheb seda statistikat tulevikus vaja , siis ta tegelikult ju õpib seda ülikoolis , nii et ma väga selle asja pärast nagu ei muretseks . ma ise arvan , et ma selle teema juures suudan natukene siin aega kokku hoida , nii et noh , ma pean arvestama sellega , et ma olen nagu miinuses 3 nädalaga . just nimelt tänu sellele , et ma olen 10. klassi neid osasid teemasid lihtsalt siin täiendavalt siis korranud . nii ja ma paningi nagu kirja siia , et ei pea tegema nii nagu õpikus , see tähendab seda , et meil on ikkagi teatav vabadus , et me võime siin tõepoolest siis mõnda teemat võib-olla natukene pinnapealsemalt käsitleda , eriti mis puudutas just neid jaotusi , eks ole . ja siis korrelatsiooni , mida me kindlasti peame ka tegema , eks ole , on siis loomulikult need karakteristikute arvutamine , nii mood , mediaan , siis
loomulikult , eks ole , ka ära näidata siis standardtälve , rääkida kolme sigma reeglist ja nii edasi . aga kui neid arvutusi seal teha , siis mina teeks juba siis pigem seda , laseks teha Excelis ja näidata ära , et tõepoolest , eks ole , et kuidas siis andmed , kui me andmeid hakkame seal tabelis muutma , et kuidas siis muutub standardtälve ja räägiks ära selle standardhälbe siis ka matemaatilise sisu . nii et vot need asjad , klassikaline tõenäosus , tõenäosus arvutamise reeglid ja Bernoulli valem . Bernoulli valemi ma tõstaks sealt siis vähemalt Leppmani õpikust , tõstaks küll tagant ettepoole , et ma saaksin ühe tervikliku komplekti nagu tõenäosuse kohta . ja statistika kohta ma juba rääkisin , eks ole , et mida ma seal siis nagu ette võtaks . nüüd teine kursus on siis arvjadad ja funktsioonid üks . nüüd arvjadade puhul loomulikult ei ole võimalik eriti palju midagi kokku hoida , sellepärast et aritmeetiline jada tuleb ikkagi korralikult käsitleda , geomeetriline jada täpselt samamoodi ja samamoodi hääbuv jada . ja siin läheb ju põhirõhk ikkagi siis ülesannete lahendamisele . tõsi , valemid , need valemid , mis on siis nii üldliikme valem kui ka summa valem , mõlema jada korral , nii aritmeetilise kui geomeetrilise jada korral , et need valemid tuleks siiski tuletada , et siin ma nagu tuletamata neid jätaks , et õpilane saab aru , et need tekivad sellise loogilise arutluse käigus . nii et jadade teema on siis kahjuks küll selline , kus midagi nagu eriti kokku võtta ei anna , vähemalt minu meelest . nüüd , kui me aga sellesama kursuse juures funktsioonid üks räägime edasi ja võib-olla jada juures veel nii palju ma ütleks , et jada piirväärtuse arvutamine , siin natukene saab kokku hoida , et ma neid väga-väga keerulisi piirväärtusi ei hakkaks arvutama . küll räägiks ära selle piirväärtuse mõiste , näitaks siis näiteks kas GeoGebra abil või siis mõne teise arvutiprogrammi abil , et kuidas need jada liikmed siis meil pärast lähevad , eks ole , millisele arvule lähenevad . aga et ma hakkaks seda piirväärtust väga põhjalikult välja arvutama , selliseid keerulisemaid juhtumeid , siis seda ma kindlasti ei teeks , nii et selle koha pealt on võimalik jälle natukene võib-olla siis seda aega näpistada . aga noh , seda peab nüüd igaüks ise otsustama . ja kui nüüd , eks ole , ikkagi suhtuda asjasse pragmaatiliselt , see tähendab seda , et me kahjuks praegusel hetkel elame erilisel ajal , mis tähendab seda , et me peame võtma vastu ka erilisi otsuseid . ja siis on ju kohe küsimus , et kas me ringjoone pikkuse ja ringi pindala piirväärtusena , et kas me hakkame seda väga põhjalikult tegema ja ringi pindala piirväärtusena või me kasutame mingisugust teist nõksu . ja ma olen nüüd ise mõelnud selle peale , et tõenäoliselt ma teen seda esitlusena , et ma lihtsalt näitan , et kuidas siis see ringjoone pikkuse valem tekib , kuidas tekib ringi pindala valem siis hulknurga kaudu . aga et me hakkaks seda klassis pikalt läbi arvutama , siis seda ma ilmselt ei tee . ja no põhjus on väga lihtne , eks ole , et ma pean ikkagi kogu aeg arvestama , et mul on see ajaressurss , eks ole , mis mul on seal -3 nädalat , et ma pean kusagilt siis siin aega kokku hoidma ja ma jätaksin need teemad , ringjoone pikkus ja pindala piirväärtusena ja siis ka ringi pindala piirväärtusena , et selle ma jätaksin nagu sellise esitluse tasemele ja võib-olla õpilaste käest ta isegi nii väga tagasi ei nõuaks . aga ülevaate ma siiski annaks , nii et selline on minu soovitus . mis nüüd järgnevad sellised teemad , mille puhul jälle midagi siin kokku hoida nagu eriti ei anna , arvee . vot arvee tuleb ikkagi korralikult ära seletada ja siin ei ole nagu mitte midagi nüüd teha . küll aga
saab natukene võib-olla siin kokku hoida nüüd aega, kui me räägime võrdelisest ja pöördvõrdelisest sõltuvusest ja lineaarfunktsioonist. Et, ja seal pärast sellele järgneb ju kohe ka ruutfunktsioon. Et ühesõnaga saab täiesti teha niiviisi, et need T2 teemat ühendada ja rääkida ära siis need sõltuvused, rääkida ära siis lineaarfunktsioon ja muidu selle lineaarfunktsiooni juures saab hästi korrata ka sirgevõrrandi koostamist, nii et tegelikult eks ole mõne kordamise teema võib lükata ka natukene näete hilisemasse aega, aga kõikide teemadega see kahjuks õnnestu. Ja ruutfunktsioon. Nii et no, ruutfunktsiooni ma nüüd ei alahindaks, eriti nüüd need õpetajad, kes õpetavad kitsat matemaatikat, et siin on see ruutfunktsioon nagu väga tähtis, aga ka teiste jaoks, eks ole. Ja nüüd, kui see funktsioonid üks tuleb, siis hakkame vaatama funktsiooni mõiste määramise muutumispiirkond. Need on täht, kõik tähtsad teemad. Siit midagi kokku hoida ei anna. Nii et selle me võime rahulikult kohe selle mõtte kõrvale jätta. Ja samuti funktsiooni esitamise viisid. Tuleb teha täpselt nii nagu siin, kas siis õpikus on või nii nagu me oleme seda klassikaliselt siis varem teinud. Et ajaressursi kokku hoida, no siin ei ole lihtsalt võimalik. Nüüd null kohad, positiivsus ja negatiivsus piirkonnad. Nüüd kõik sõltub muidugi sellest, et kui hästi sai eelmine aasta ära õpitud võrratuste lahendamine. Kui sellega oli kõik väga hästi, siis siin me nüüd täiendavalt aega ei kaota. Esiteks me oskame võrrandeid lahendada. Noh, täpselt sellised nagu vaja on ruutvõrrand ja sellised kuupvõrrandid, kus annab midagi sulgud ette tuua ja võib-olla ka neljanda astme võrrand. Ja siis positiivsus ja negatiivsus piirkond, eks ole, tähendab ju tegelikult võrratuse lahendamist ja ma siiski väga loodan, et need teemad olid just need, mida sai siis eelmisel aastal enne ulaõpet veel ära teha. Nii et järelikult nende teemadega võiks nagu kõik korras olla. Nüüd funktsiooni kasvamine ja kahanemine ja funktsiooni ekstreemum kohad. No jutt on praegu siis funktsiooni uurimisest ilma tuletiseta. No see on jälle nüüd üks teema, kust kokku hoida aega ei ole võimalik, eks ole, sest siin tulevad mõisted. Siin tuleb teha hästi palju jooniseid ja no täiesti selge on see, et siin mingisugus sellist kokkuhoiu kohta ei ole. Täpselt samamoodi tuleb, kui tulevad nüüd astendaja, naturaalarv, astendaja on siis negatiivne täisarv ja funktsiooni graafiku teisendused. Vot see viimane, funktsiooni graafiku teisendused, seda võib teha tavaolukorras, kui meil ei ole mingisuguseid takistusi, väga põhjalikult. Näidata ära siis erinevaid graafiku teisendusi, aga seekord selle 11. klassiga, kes mul selle aastal on, kindlasti ma graafiku teisenduste puhul teen seda asja natukene nüüd lühemalt ja kasutan rohkem GeoGebrat. Ma lihtsalt näitan, mis juhtub sel juhul, kui me näiteks arvutame funktsiooni väärtust kohal miinus x, kui me arvutame funktsiooni väärtust kohal x plus a, kui me arvutame funktsiooni väärtust kohal x miinus a ja noh, selline ja nii edasi. Et siis võib-olla võtaks lihtsamate funktsioonide näitele, et ei võtaks väga keerulisi funktsioone ja näitaks ära siis, et mis juhtub. No oluline on see, et õpilastel ikkagi tekib pilt, et missuguseid graafiku teisendusi siis me nagu peaks teadma ja mis siis juhtub. Aga kui palju ma sealt ülesandeid lahendan, seda ma pole veel päris täpselt ise läbi mõelnud. Nii et igal juhul ma siin kavatsen küll natukene seda aega siis kokku hoida. Nüüd paaris ja paaritu funktsiooni puhul ei ole midagi kokku hoida. See asi tuleb ära rääkida. Vastavad seosed tuleb ette anda. Ja tuleb lahendada ülesandeid ning
tuleb ka näidata neid graafikuid, eks ole, ja peaks siis ära tundma kahel juhul. Ühel juhul peaks ära tundma graafiku pealt õpilane, et kas funktsioon on paaris või paaritu. Ja teisel juhul peaks ta siis ära tundma, kui ta on see funktsioon ette antud analüütilisel kujul ja kui ta x asendab miinus x-iga, teeb vastavad teisendused ja vaatab, mis siis lõptulemusena juhtus. Et kui kõik jääb samaks, eks ole, siis on ju tegemist paaris funktsiooniga, kui kõik märgid muutuvad vastupidiseks, on ju tegemist paaritu funktsiooniga ja kui mõni märkides muutub ja mõni jääb muutumata, siis sellisel juhul loomulikult pole see funktsioon siis kumbki. Nüüd, kui me vaatame ka nagu edasi need teemasid, siis pöörd funktsiooni juures annab jälle natukene aega kokku hoida. Nii et pöörd funktsiooni mõiste ja ütleme näiteks lihtsamate funktsioonide pöörd funktsioonide leidmine, pöörd funktsiooni määramispiirkond ja muutumispiirkond ja siis vaadata, et kuidas nad on seoses siis funktsiooni enda määramise muutumispiirkonnaga. Aga neid pöörd funktsioone ma väga keerulistel juhtudel jällegi ei hakkaks üldse vaatama, et isegi võib-olla root funktsiooni, pöörd funktsiooni teeks paar näidet. Aga et ma laseks nüüd siin tundide kaupa neid ülesandeid lahendada, siis seda ma kindlasti ei tee. Ja täpselt sama puudutab ka liitfunktsiooni. Et liitfunktsiooni puhul lihtsalt ära selgitada mõiste ja et õpilane tunneks ära, et kas tegemist on liitfunktsiooniga või ole. Seda läheb vaja hiljem tuletise leidmise juures. No ja nüüd juurfunktsioonid. Juurfunktsioonidega on lugu loomulikult niimoodi, et siin aega kokku hoida ei saa. Et tuleb ära näidata siis ikkagi, kuidas näeb välja ruut juurega, eks ole, kui y on ruut juuriks, kuidas y on kuub juuriks, võibolla näitaks ära ka y on neljas juur x. Ehk siis näitaks ära need juhtumid, kui x on paaris arv või see vabandust n. Ja kui n on siis paaritu arv, et kuidas need graafikud välja näevad. Siin ma soovitan loomulikult kasutada GeoGebrat. See annab sellise pildi kohe lapsele ette. Ja teine asi on see, et mõnel lapsel on ka selline pildimälu, et tal jääb meelde just nimelt see ruutjuure graafik. Miinus ruutjuur x, täpselt samamoodi. Edasi kuupjuur x, miinus kuupjuriks, eks ole, noh, et mis nende graafikutega seal siis täpselt toimub. Ja siin nüüd, nagu ma ütlesin, et liitfunktsiooni juures, siis ma natukene ilmselt teen niimoodi, et võtan natuke seda lihtsustatult ja lihtsalt, et õpilane tunneks ära liitfunktsiooni eristaks teda siis teistest funktsioonidest. Nüüd, kui me jõuame nüüd kolmanda kursuseni, mis on siis funktsioonid 2, siis siin on jällegi nüüd lugu selline, et siin on nüüd näete reaalarvulise astendaga aste. Vot nende astmetega tegelikult hästi põhjalikult tegeliti 10. klassis. Ja kui seal 10. klassis see asi sai väga hästi selgeks, siis tegelikult selle teema käsitlemine, reaalarvulise astendaga aste on 11. klassis päris mõnus tegevus, et kui astendamise valemid on selged, siis, no ütleme, ega siin aja kokkuhoidu nüüd küll ei tule, aga vähemalt me midagi siin ei kaota ka. Ja täpselt sama, mis juhtub ka nüüd selle liitprotsendilise kasvamise ja kahanemisega, see on hästi tähtis teema, et õpilased pead siis aru saama, eks ole, et mis juhtub siin panka pandud rahaga ja kuidas arvutatakse siis mingisuguse eseme kulumit ja vaat muid sellised asju. Nii, ja loomulikult siin tuleb terve hulk lahendada ülesandeid, nii et jällegi aja kokkuhoidu nagu ei tule. Nüüd
kus ma saaks selle natukene näpistada? See on minu arvamus, et mina pakun välja lihtsalt oma variandid siin, aga ma ütlen veel kord, et te võite ju täitsa puhtalt teha kõik asju teistmoodi. Siis ma kindlasti teeks niivisi, et eksponentfunktsiooni ja funktsioon y on e astmes x, ma võtaks kokku. Kuna arv e on eelnevalt ära räägitud, no ja eeldades seda, et õpilane sai selle asja selgeks, siis eksponentfunktsiooni võtaks koos siis funktsiooniga y on e astmes x, et ma ei käsitleks neid eraldi, sellepärast, et see funktsioon y on e astmes x on ju üks nendest paljudest eksponentfunktsioonidest. Nii et siin ilmselt on võimalik natukene jällegi näpistada. Nüüd teema eksponentvõrrandid. Eksponentvõrranditega muidugi on lugu natukene selles mõttes siin kehvasti, et me osa eksponentvõrrandeid saame väga edukalt ära lahendada, aga osade puhul, no näiteks, et 2 astmes x võrdub 3-ga, eks ole, siis neid ju me ei saa enne lahendada korralikult, kui meil on arvu logaritm ära õpitud. Nii et siin ma isegi võibolla tõstaks teemasid ringi, et võtaks eksponentfunktsiooni ja võtaks siis arvu logaritmi, siis võtaks arvu logaritmimise ja potenseerimise üleminek logaritmi ühelt aluselt teisele, teeks sellise järjekorra muudatuse ja siis võtaks eksponent ja logaritm võrrandid järjest. Et ma ei peaks niimoodi seda eksponentvõrrandite teemat tükeldama. Eksponentvõrranditega loomulikult ja logaritmvõrranditega loomulikult on niimoodi, et need on ajamahukad teemad, sellepärast, et siin esiteks on üsna palju erinevaid ülesannete liike ja need tuleb kõik praktiliselt ikkagi läbi lahendada, sest et kuigi astendamise valemid eelduste kohaselt on ju õpilastel selged, siis tegelikult, eks ole, kui nad hakkavad lahendama eksponentvõrrandeid, siis me näeme küll, et siis lahendite tehakse igasuguseid imevigureid, kõik astendamise valemid kaotavad äkki kehtivuse ja tehakse sellised, kui väga kummalisi teisendusi, võrrandid lahenduvad väga lihtsalt, ainult et kahjuks mitte õigesti. Nii et siin me peame kõik tuletama meelde siis astendamise reeglid ja loomulikult ka peame neid ülesande päris palju lahendama. Nüüd, kui on tegemist kitsa matemaatikaga, loomulikult siis üleminek logaritmi ühelt aluselt teisele ei ole tarvilik teema nende jaoks, küll aga laias matemaatikas ja see on minu meelest on oluline, et õpilane oskaks alati üle minna alusele 10 või alusele e. No loomulikult ka siis teistele alustele, no eriti kui on seal tegemist sellise eksponent või siis vabandust logaritmvõrrandi lahendamisega, kus on siis nendel logaritmidel erinevad alused, eks ole, et siis sellisel juhul peab ta seda mõistma teha. Miks ma ka üle nimetasin eraldi logaritme alust 10 ja logaritme alust e, asi on selles, et enamus kalkulaatorid, mis õpilastel on, on sellised, mis ei võimalda sisestada suvalist logaritmi alust, vaid nad saavadki kasutada siis kas log klahvi, mis tähendab, et aluseks on 10, või saavad kasutada ln klahvi, mis tähendab, et aluseks on e. Nii et selliseid üleminekuid peavad nad igal juhul oskama teha. Ja siis on ka võimalik igasuguseid asju neil kalkulaatori abil kontrollida. Nii, nüüd, mis puudutab aga funktsioone, logaritmfunktsiooni ja eksponentfunktsiooni ja nende funktsioonide omadusi, siis siin on jälle see koht, kus me tegelikult väga palju aega kokku hoida ei saa. Tõsi, võibolla siin käsitsi joonestamist tasuks võibolla vähem arrastada, sellepärast, et no, kui me võtame näiteks 2, y on 2 astmes x või y on 0,5 astmes x ja õpilane hakkab seda graafikut joonestama, ta teeb tabeli ja
mitte midagi halba selles ei ole ja ta saabki selle graafiku kätte ka. Kui ta aga nüüd massiliselt hakkab neid graafikuid käsitsi tegema, vaat siis me seal kaotame päris palju aega. Ja siin ma laseks ikkagi õpilastel siis kasutada ka siis GeoGebrat just nimelt, et näha, et kuidas see astme alus hakkab siis muutma selle funktsiooni graafiku kuju. Et 0,5 astmes x, 0,7 astmes x, no võtaks siis 2 astmes x, 3 astmes x, 4 astmes x ja nii edasi. Et neil see pilt peaks tekkima silme ette. Ja loomulikult see, et kõik need graafikud, eks ole, läbivad ühte kindlat punkti koordinaatidega x on 0, y on 1. Aga kui seda arvuti abil teha, siis see üks see püsipunkt, mis sellel kõikidele graafikutel on ühine, see jääb väga hästi siis silme ette. Et võibolla käsitsi tehes isegi ei tule see nii hästi välja, aga kui arvutiga näidata, et siis on võimalik sellele just nagu tähelepanu pöörata. Nüüd trigonomeetria kordamine. No võt, nüüd see on see koht, millest ma rääkisin ka eelmises videos, et kui osad trigonomeetria teemad, näiteks 10. Klassis, võibolla ei võetud läbi nii sügavalt, nagu seda oleks siis tahtnud, no kas ulaõppe pärast või mingil muul põhjusel, siis nüüd siin, praegu 11. Klassis, on võimalik neid teemasid uuesti korrata. Ja just vaadata siis trigonomeetria neid valemeid, esimest kolme põhiseast, summa valemid, kahekordse nurga valemid ja täiendusnurga valemeid. Et kõik need valemid võiks nüüd siin käiku lasta terve selle kaskaadi ja mis siis võiks teha? Loomulikult siis lihtsustada mingisuguseid selliseid normaalsemaid avaldisi. Mida ma küll aga ütlen, et ärme võtta liiga keerulisi. Et kui ma olen siin mõnikord mõnda õpilast aidanud, no mingisuguse X-kooli õpilast, kes annab mulle siis oma ülesanded, ütleb, et õpetaja andis need ära lahendada, siis ma olen olnud mõnikord päris ehmunud, et mida meie koolides tehakse, et võetakse selliseid avaldisi, mille teisendamine võtab pool tundi aega, kus on väga suur tõenäosus, et õpilane nii või teisit eksib, aga seda me kõik teame, et kui me trigonomeetria avaldise lihtsustamisel ühe korra eksime, siis me enam mingit sugust lihtsalt normaalset avaldist kätte ei saa ja asi läheb meil käest ära. Trigonomeetria avaldistega on veel teine asi, et kui me ei taipa, ei näe kohe õiget nõksu, siis me võime ju teha kõik käigud ju õiged. Me oleme kõik teinud õigesti, ainult et avaldis ei tule mitte meil, ei lähe lihtsamaks, vaid vastupidi, läheb järjest keerulisemaks. Ja ühel hetkel me lihtsalt tõstame käed üles ja ütleme, et kuulge, et mulle ei tulnud sellest midagi välja. Et eks me oleme seda omal nahal ka kunagi kogenud, kas siis õpilasena või ka õpetajana. Et võtame avaldise, hakkame lihtsustama ja lihtsustuse asemel tuleb meil mingisugune õudus. Nüüd, nii et järelikult siis ma võtaks need avaldised sellised, et mida siiski normaalsete selliste normaalsete liigutustega saab lihtsustada, et ei pingutaks siin üle. Trigonomeetriliste funktsioonide graafikud. Hästi oluline teema ja õpilasele peab jääma meelde, kuidas näeb välja siinuse graafik, kuidas näeb välja koosinuse graafik ja kuidas näeb välja tangentsi graafik. Missuguseid punkte ne graafikud just nimelt läbivad, kui pikk on periood, mis on siis siinusfunktsiooni suurim väärtus, vähim väärtus, täpselt sama koosinuse kohta. Ja mida ma kindlasti olen alati harjutanud, on ka see, ma olen öelnud, et neid trigonomeetriliste funktsioonide väärtusi 0 graadist kuni 90 graadini või siis ütleme nullis kuni poole piini peab õpilane peast teadma. Kui ta neid teab peast, siis edasi on tal juba tegutseda päris lihtne. Nii et need täpsed väärtused. Tõsi, siin osad kalkulaatorid annavad need
väärtused ka kätte. Nii et kui õpilane kirjutab näiteks koosinus 30 kraadi toksi arvutisse, siis ta saabki kohe tulemuseks ruutjärg 3 jagatud 2-ga. Seda kõik arvuti taga ei tee. Nii et noh, me peame alati arvestama sellega, et meil on klassis 7 või 8 erinevat tüüpi kalkulaatorit ja ega meil pole täpselt ülevaadet sellest, et missugune kalkulaator kellelgi on. Aga neid väärtusi ma tahan. Ja siis nende trigonomeetriste funktsioonide graafikute juures ma ikkagi, siin ma nüüd aega kokku küll ei hoia, sest see on vajalik ka trigonomeetriste võrrandite lahendamise juures see graafiku joonestamise oskus ja ikkagi võtaksin kõige tavalisemad y on siinus x, y on 2 korda siinus x näiteks, y on siinus 2x. Ma ei teeks need kõiki graafikud ühte teljestikku, ma teeks nad eraldi ühte graafikusse tegemist võib harrastada siis, kui te kasutame GeoGebrat. Teeme ühe teljestikku ja näitame ära, et kuidas siis siinuse graafik paikneb, kuidas paikneb 2 korda siinuse graafik näiteks, kuidas paikneb miinus siinus x graafik ja need asi. Ja loomulikult me saame hästi ära näidata perioodi pikkuse, me saame ära näidata maksimumpunktid ja me saame ära näidata miinimumpunktid ja me saame ära näidata nullkohad. Nii et aga käsitsi joonestamise oskus peab siin olema olemas. Nüüd siin on ka, võiks appi võtta siis võib-olla mõned varasemad riigieksam ülesanded, et näidata, et milline loogika nendel ülesandetel seal on olnud siis, et kõigepealt tuleb teha mingisugune avaldis lihtsamaks ja siis tuleb kas lahendada siis trigonomeetriline võrrand, millest ma räägin natuke hiljem nüüd, või tuleb siis joonis abil lahendada mingi võrratus, nii et nende trigonomeetrise funktsioonide graafikute, ma ütleks, mitte nii väga joonestamine, aga skitseerimine peab olema siiski käes ees. Ja nad pead oskama ka mingisugusele sodipaberile siis seda siinuse ja koosinuse graafiku sellist, noh, ma nimetan seda siis soolikaks, et nad peaksid seda oskama alati siis seda skitseerida ja sealt siis vastavad piirkonnad välja lugeda. Et alati ei pea seda graafikut siis täpselt hakkama joonestama, sest noh, joonestamisega peavad nad ju arvutama tegelikult terve hulga väärtusi vähemalt ühe perioodi ulatuses, eks ole, ja kandma need punktid sinna koordinaat teljestikku ja siis ilusasti sujuva joone ka ära ühendama. Noh, siin on oma ette sirkus ka selles, et osad õpilased siis tahavad kangesti ühendada neid punkte seal joon lauaga ja kui ma seda küsid, et miks sa nii teed, et ma ju ütlesin, et tee sujuva joonega vaba käega, siis ta ütleb, et aga nii tuleb ilusam. No ja siis on sellised sae hambad seal ja ma räägin, et ilus on küll, aga vale kahjuks, eks ole. Nii et sellised asjad on nende graafikute kohta. Nüüd perioodilise funktsiooni, mis on õpikus märgitud küll tärniga, aga ma ikkagi näitan ära, et me ei hakka seda kontrollima, eks ole, kas funktsioon on perioodiline ja kui pikk see periood seal parajasti on, aga näitan GeoGebraga ära siinus x, siinus 2x, siinus 3x, miinus siinus x. Ja me saame seal pildi pealt juba hästi vaadata ja lõpuks võib-olla siis mõni nutika õpilane saab ka aru, et kuidas seda perioodi arvutada. No tõsi, selle perioodi arvutamise valemi t on võrdne 2pi jagatud siis ka absoluutväärtusega, võib ju ka ette anda, aga tagasi nõuda. Vast ehkki oleks kõige targem, et nad peavad lihtsalt teadma, et siinus ja koosinusfunktsiooni perioodiks on siis 2pi ja tangentsfunktsiooni perioodiks on siis pi. Nüüd ma võtaks kõik arkused võtaks kokku ja ma ei nimetaks neid sümboliteks. Ei ole olemas sümbol arkus siinus m-ist. On tegelikult olemas funktsioonid. Ja arkus siinus, arkus koosinus ja arkus tangentsile 3 teemat ma ühendaks 9 teemaks.
Sest tegelikult see, mida õpilased peavad tegema, on kolmel juhul täpselt üks ja sama. Loomulikult definitsioonid. Nüüd, kui ma ei eksi, siis Leppani õpikus Arkus koosinus on valesti defineeritud. Nii et palun seda ka üle vaadata seal. Aga Arkus siinuse puhul, eks ole, räägime ära, et meil on tegemist absoluutväärtuselt. Või tähendab siis, eks ole, absoluutväärtuselt vähima nurgaga, mis jääb siis miinus pi ja pi vahele. Loomulikult arkus koosinus, eks ole, on vähim mitte negatiivne. Seal, kui ma eksi õpikus, on kirjutatud positiivne nurk. Ja arkus tangentsiga on seal kõik, peaks olema nagu korras. Et seda nad üldiselt teevad kalkulaatori abil, aga lihtsamatel juhtudel. Just nimelt see on nüüd see koht, kus saab karjutada, et õpilane tunneb ära, et missugune nurk on, kui siinus on kas 0, 1, ruutjur 2 kahendikku, ruutjur 3 kahendikku või ruutjur 2 kahendikku. Ja tunneb ilusasti ära. Sama käib arkus koosinuse kohta, sama käib arkus tangentsi kohta. Et ma ei võtaks nagu kolm eraldi teemat, vaid ma ühendaks need kõik üheks. Nüüd, mis puudutab aga trigonomeetrilisi võrrandeid, siis trigonomeetriliste võrrandeite lahendamiseks on meil tegelikult ju vähemalt kaks erinevat varianti. Ma olen pidanud siin tuliseid vaidlusi sel teemal, et kas nagu graafiline lahendamine on ikka korrektne, et kui ma joonestan või skitseerin siinuse graafiku, no näiteks, kui mul on võrrand siinus x võrdub 1 kahendik, ja joonestan siinuse graafiku, joonestan sirge, y on 1 kahendik ja ma leian kaks lõike punkti, võtan need x koordinaadid ja liidan siis 2k või siis just nimelt 2k piid liidan juurde, ehk ühe perioodi liidan juurde, siis ma saan kaks lahendiseerijat. Ja mul on siis öeldud, et no jah, et niimoodi saab ju küll teha, või arvutid teevad ka niimoodi, eks ole. Aga, et õpikus on antud ikkagi lahendi valem. Jaa, on küll. Aga see lahendi valem ei kohusta mind mitte millekski tegelikult. Et loomulikult ma selle lahendi valemi näitan ära. Ja me paljusid võrrandid lahendamegi lahendi valemi abil. Nii võrrandid siinus x võrdub m-iga, koosinus x võrdub m-iga, kui ka tangents x võrdub m-iga. Aga kindlasti ma näitan ära ka selle graafilise lahendamise võimaluse. Et tegelikult, eks ole, näiteks võrrandid siinus x on võrdne 0,5, saab lahendada valemi abil, kus tuleb üks lahendiseeria, aga graafiliselt lahendades tuleb siis kaks erinevat lahendiseeriat ja seal lõpus, kui ühel juhul, eks ole, graafilise lahendamise korral on lõpus 2 korda n korda pi, siis nende ühendamisel, nende seeriate ühendamisel me saame siis selle valemi, mis on õpilastele väga raskesti meelde ja see miinus 1 astme sen korda arkus siinus. Nii et see on nagu valiku koht. Trigonomeetriliste võrrandite lahendamisel on jälle nüüd see oht olemas, et me võime siin hakata üle pingutama. Et me võtame väga ägedaid võrrandeid, sellepärast, et noh, see on selline suhteliselt rutiinne tegevus ja võib-olla mõnele pakub see hirmsasti mõnu, aga tegelikult, eks ole, õpilane peab oskama lahendada ära põhivõrrandeid ja ütleme sellised ka lihtsamaid variante, näiteks, et siinus 4x on võrdne 0,5-ga, siinus pi plus x on võrdne miinus 0,5-ga. No loomulikult võib panna ka mõne sellise võrrandi, mida ei ole võimalik lahendada, eks ole, et siinus 2x võrdub 2-ga. Sellised erilised võrrandid, eks ole, mis nõuvad erivõtteid, siinuse ja koosinuse summa võrdub 1-ga näiteks või siinuse ja koosinuse summa võrdub 0-ga. Küll aga ma selliseid võrrandeid võib-olla ei topiks, mis eeldavad seda, et õpilane nüüd selle avaldise näeb läbi, et
ta kasutaks näiteks summa valemit, siinus alfa pluss beta valemit. No võibolla mõnda üksikut näitaks. Aga ma väga, väga siin detaililiselt trigonomeetriliste võrranditega ei laskuks, et muidu me võime siin joosta kinni sellega, et me tahame ka näidata uusi võtteid ja siis me selle võibolla selle võidetud aja, mis me seal eespoolt võitsime, kaotame siin üle ära. Nii et lahendi valemid ja nende rakendamine, see peab olema selge. Ja graafikute lugemine just nimelt, eks ole, et nad oskavad välja lugeda sealt positiivsuspiirkonda, nad oskavad sealt välja lugeda negatiivsuspiirkonda ja nii edasi. Et selline lugu. Nüüd neljas kursus on funktsiooni piirväärtuse tuletis. Piirväärtuse juures on õpikus natukene need teemad kuidagi kummaliselt kirja pandud ja siin ma natukene võtaks ikkagi jällegi teeks teistmoodi. Kõigepealt piirväärtuse mõiste. No selge on see, et me ei saa ju anda piirväärtuse definitsiooni delta epsilon keeles, et siis ei saa meie jutust mitte keegi aru. Aga me saame graafiliselt, ehk siis näiteks GeoGebra abil, väga hästi näidata selliste võibolla murdlineaarsete funktsioonide puhul eriti, et mis juhtub siis, kui näiteks mul on funktsioon 2x miinus 1 jagatud x miinus 2. Et siis, kui x läheneb lõpmatusele, funktsiooni väärtus läheneb ju 2, eks ole. Ja seda on võimalik siin graafiliselt näidata. Lihtsamate arvut siis funktsioonide piirväärtus vahetu arvutamine tuleb korrektselt läbi teha, siin pääsu ei ole. Küll aga võibolla ma jätaks osad piirväärtused, no piirväärtusprotsessis x läheneb kas pluss või miinus lõpmatusele. Need variandid me vaataks loomulikult läbi, sest siin palju eriti võimalus ei ole. Küll aga sellised piirväärtused, nagu kus on vaja trikitada, kus on vaja mingisuguseid ime tegusid teha, siis neid ma ei vaataks sellepärast, et jätaks selle teema siiski nagu ülikooli jaoks, et piirväärtuse arvutamine lihtsamatel juhtudel, võt seda ma teeks. Nüüd funksiooni pidevus tuleks ära näidata tegelikult graafiliselt, et õpilane saab aru, et missugune funksioon on pidev ja õpilasele peaks siin meelde jääma, et me saame seda funksiooni graafikut joonestada nii, et peab liiad siit paperit siis ära ei tõsta. Ja funksioon näiteks 1, y on 1 jagatud x-iga, ei ole pidev, tal on katkevuse koht, eks ole. Ja võibolla siis vaataks ka mõnda siis defineeritud funksiooni näiteks, et y on siis võrdne x-iga, juhul kui x on väiksem kui 1, ja y on võrdne siis näiteks x plus 2, juhul kui x on suurem kui 1. Ja kohal 1, see funktsioon ei ole üldse siis defineeritud, eks ole. Et seal on ka siis katkevuse koht. Nüüd omaette teema on nende funksiooni muudu. No tõsi, seal on eespool veel piirväärtused, aga neid ma nii väga põhjalikult ei käsitleks, sest et kui me arvust ei juba rääkisime, siis veel piirväärtus x-i lähenemise lõpmatusele 1 plus 1 jagatud x-i kastmes x on tegelikult juba ära tehtud. Ja siin ma teeksin seda piirväärtust loomulikult. Teeksin niimoodi, et laseks siis õpilasel lihtsalt seda x-i järjest suurendada ja paneks neid tulemusi siis kirja seal 5-6 kohaga peale koma. Ja no, lõpuks nad näevad, et meil tekib siis arv e. Piirväärtus siinus x jagatud x-iga. Minu meelest praegusel hetkel, kus meil on niimoodi aja siin natukene aega kokku hoida, ma annaksin selle küll ette, et see piirväärtus võrdub ühega ja näitaks ka graafiliselt ära, aga väga pikalt ei hakkaks põhjendama seda, sest ega see piirväärtus mingit iseseisvat tähendus tegelikult meil ausalt öeldes gümnaasiumi kursuses ei oma. Nüüd funktsiooni muut ja hetkiirus. Need on nüüd kaks sellist teemat,
mille puhul saaks teha sellise ülevaate loengu. Ehk siis mitte ei lase õpilastel endal lugeda, sest ega see funktsiooni muut on tegelikult õpilase jaoks ikkagi täiesti uus asi ja ta on ka keeruline. Aga kui me teeme sellise kas, ma ei tea, siis PowerPointi esitluse või mida iganes, et siis me saame selle funktsiooni muudu ja hetkiiruse. Me saame tegelikult ilusasti ära teha. Ja noh, võib-olla tuleb ka siit mingisugune aja kokkuhoid. Kindlasti siis, kui me hakkame rääkima funktsiooni graafiku puutujast, mis on praegu siin Leppmani õpikus enne funktsiooni tuletist, et ma selle graafiku puutuja tõstaks ikka taha poole, et tuletist on ikka ära võetud ja siis hakkame rääkima puutujast. Et muidugi on seda nagu natukene kummaline teha. Tuletise juures, tuletiste tabel, nüüd nendes valemites, summa ja korrutise tuletis. No tegelikult on seal summa ja vahe loomulikult ja korrutis, et nendest valemitest võib-olla ma tuletaks korrutise tuletise valemi. Et summa ja vahe tuletise ma annaks lihtsalt ette, et seda ma ei hakkaksin tuletama, aga korrutise tuletise valemi selle tuletuskäigu ma näitaks ära. Ja jagatise tuletise puhul seda valemit ma ei hakkaks tuletama. Seal on üks kunstlik võte ka, seal liidetakse ja lahutatakse üks ja sama liige seal tuletamise käigus. Ja ütlen ausalt, et ega see tuletise ja jagatise tuletise valemi tuletamine võib-olla midagi juurde ei anna. Tavaolukorras, kui mul on aega piisavalt, siis ma seda isegi võib-olla teeks. Aga ma iga aasta, iga klassiga jagatise tuletise valemid küll ei tuleta. Aga nende korrutise tuletise, siis selle valemi tuletamise, ma lihtsalt näitan ära, et noh, et nii nagu ma ütlesin seda ennegi, et ega need valemid ei ole mitte issanda kingitus, vaid ikka siis inimpea, aju ja kätte tulemus. Nii. Ja tuletiste vahetu arvutamine, see peab selgeks saama. Siin midagi teha ei ole. Seda tuleb trillida, siin tuleb harjutada kõik võimalike erinevaid variante. Nii, et nii-öelda need tavalised funktsioonid kui ka astmefunktsioonid. Nüüd omaette teema on liitfunktsiooni tuletisega. Ja liitfunktsiooni tuletist tegelikult on päris hea õpetada. Ja ta on ka vajalik eriti nende õpilaste jaoks, kes kunagi lähevad TalTechi või kuhugi sinna. Tõsi, kõik kogu see tuletiste teema loomulikult võetakse seal matemaatika kursuses täiesti uuesti läbi. Nii et tegelikult on lugu niimoodi, et kui nüüd liitfunktsiooni tuletist mingil põhjusel ei jõua õpetada, siis mitte midagi hullu sellest ei tohiks juhtuda. Nii et see on nagu minu selline arusaamine asjast. Nüüd trigonomeetriste funktsioonide tuletised. Aja kokku ju mõttes ma annaksin need lihtsalt ette. Et siinuse tuletis on koosinus, koosinuse tuletis on miinus siinus. Võib-olla ühe funktsiooni tuletise siis tuletamise käigu ma näitaks ära. Aga seda, et ma nüüd tagasi nõuaks, seda ma ilmselt tegema siin ei hakka. Nii et noh, siin mõne inimese jaoks võib minu jutt kõlata nagu antimatemaatika, et kuidas me siis teeme niimoodi, et me neid valemeid ei tuleta. Aga ma tahan meelde tuletada, et me elame hetkel sellisel erilisel ajal, kus me peame vastu võtma ka sellised erilisi otsuseid ja lähedama asjale natuke pragmaatiliselt, et mitte niivõrd siis matemaatikuna kui just õpetajana, kes peab viima siis need õpilase kunagi 12. klassis riigieksamile. Nüüd logaritmfunktsiooni tuletisega täpselt sama jutt ja pöördfunktsiooni tuletisega ja eksponentfunktsiooni tuletisega, et siin ma läheneks natukene nüüd pragmaatiliselt ja näitaks lihtsalt ära, et kuidas see lugu siis käib.
No eksponentfunktsiooni tuletisega ei ole nagu eriti siin keeruline valemid ette ja logaritmiga täpselt samamoodi. Pöördfunktsiooni tuletisega on asi natukene vastikum, eks ole. Ja siin peab mõtlema, mida teha ja võib ka mõelda selle peale, et aga mis juhtub siis, kui ma seda üldse ei tee. Et lihtsalt räägin ära, aga eriti nagu tagasi ei nõua. Ja nüüd, vaat kui nüüd, kui mul on tuletised ära tehtud, vaat siis sellisel juhul ma saaksin tegelikult, eks ole, kui ma rääkisin enne siin, vaadake, oli meil jutt ju, millest? Oli meil jutt ju joone puutujast, eks ole, ma ütlesin, et see on nagu sellise funksiooni graafiku puutuja, et natukene sellise imeliku koha peal, et me võime loomulikult rääkida graafiku puutujast kui sirgest, eks ole, mis omab siis selle funksiooni graafikuga mingisuguses piirkonnas täpselt ühte ühist punkti. Aga ma võin ka selle joone puutuja tõsta nüüd siia viimasesse kursusesse funksiooni tuletise rakendused. Ja see funksiooni tuletise rakendused on nüüd täpselt see teema, mille arvelt aega kokku hoida ei tohi. Lihtsalt sellepärast, et vastasel juhul need asjad ei saa selgeks. Hetkiirus, okei, olgu peale. Räägime siis, et eks ole, et funksiooni esimene tuletis, kui meil on liikumise võrrand, annab meile hetkiiruse. Ja rääkisin just ka füüsikõpetajaga, küsisin, et kas ta mainib ära, et hetkiirus on funksioon liikumisfunktsioon esimene tuletis, siis ta ütles, et füüsika kursus on seda võrd ära nutitud, et midagi sellist seal enam ei räägita. Ja see tähendab siis automaatselt muidugi meie jaoks ka seda, et teine tuletis ehk funksiooni, siis liikumisfunktsiooni puhul kiirendus, et see ka nagu füüsikas, nagu te otsad rakendust ja leia vanasti füüsika nagu matemaatikat selle koha pealt toetas. Nüüd joone puutuja tõus ja joone puutuja võrrand. Puutuja võrrand. Vaat selle puutuja võrrandiga jälle, seal on hästi palju variante, aga puutuja võrrand, juhul kui ette on antud kas x0, ehk siis puutepunkt x koordinaat, või on ette antud y0, puutepunkt y koordinaat, või on ette antud selline ülesanne näiteks, et leida antud sirgega paralleelne puutuja või leida antud sirgega ristuv puutuja. Või siis küsimus, et kas mingisugune sirge on mingi joone puutuja. Et sellisele küsimustele õpilased peavad oskama vastata ja nad peavad oskama ka siis seda joone puutuja võrrandit koostada ja peavad oskama siis ka graafikule märkida. Nii et osaliselt saab seda teha GeoGebra abil, mis teeb asja natukene hõlpsemaks, aga samas tuleb ka teha mõni ülesanne, võtta mõni kuubfunktsioon näiteks ja lasta ikkagi see joone puutuja seal välja arvutada ja see puutuja märkida siis ka korralikult graafikule, nii et joonesta graafikule. Nüüd funktsiooni kasvamine ja kahanemine, noh, selge on see, et siin kasutame siis funktsiooni esimest tuletist ja siin midagi kokku hoida nagu ei anna. Funktsiooni ekstreemumid, no ma võtaks ikkagi siis eraldaks ära ekstreemum kohad ja ekstreemumid ning ekstreemum punktid. See on nüüd teema, mis võtab aega ja siin me midagi võita eriti ei saa. Nii et sellepärast ma siin väga pikalt ka ei peatu praegu. Ekstreemumi liigid. Kuidas me ekstreemumi liigid määrame, kas me määrame esimese tuletise abil? Mina olen tavaliselt teinud esimese tuletise abil, et leiame esimese tuletise, leiame esimese tuletise null kohad, skitseerime abijoonise ja kui me teame, et funktsioon on seal kasvav, kus tuletis on positiivne ja seal kahanev, kus tuletis on negatiivne, siis me saame üsna lihtsalt vaadata, mis juhtub ekstreemum kohtades, et kas kasvamine läheb üle kahanemiseks või vastupidi. Ja sellega me määrame ära siis ekstreemum koha liigi. Ja sellest tuleb ka siis ekstreemumi liik loomulikult. Nii et ka nende ekstreemumite arvutamine tegelikult on selline teema, mis võtab aega.
Nüüd teine tuletis, graafiku kumerus ja nõgusus, käänupunktid. Siin võib olla nüüd väga keerulisi funktsioone ei maksaks võtta, aga mõiste tasemel peab see olema selge ja rakendamise tasemel ka. Ja nüüd siis funktsiooni uurimine. Vaat see on nüüd selline teema, mida siin võib-olla 30 aastat tagasi oli see ülesanne, mis võttis aega terve tunni. Mina nüüd funktsiooni uurimise juures, ma pole aastaid juba niimoodi teinud enam, et ma laseks mingit funktsiooni uurida käsitsi algusest lõpuni. Ma ei näe selle asjale lausetlust mõtet. Ja eriti kui veel tegemist on selliste funktsioonidega, näiteks millel võivad tekida asümptoodid, no seda enam. Et ja küll, et kui me võtaksime mingisuguse sellise lihtsama funktsiooni, et y on näiteks x kuub miinus 3 x ruutu, et ta teeb seal selle täieliku uurimise alates null kohtades, lõpetades siis graafiku, siis käänupunkti ja kumeruse nõgususega, siis ma siin nagu selle koha peal ma nagu vastu ei vaidleks. Aga õpilane peaks hakkama nüüd veel käsitse tegema seda graafikut. See on nüüd küll selline minu meelest natuke kahtlane koht, et kuulge, me elame ikkagi 21. sajandi alguses ja kui õpilasel on selge, et kui x kuub ees on positiivne arv, kuidas näeb see graafik üldiselt välja ja kui x kuub ees on negatiivne arv, et kuidas näeb see graafik siis välja, siis minu meelest on see juba päris hea. Võib-olla ühe funktsiooni graafiku või isegi kui siis on kahe graafiku, üks võiks olla nendes root funktsioon, üks võiks olla mingisugune kuub funktsioon. Ma laseks siis teha tabeli ja laseks välja arvutada, sest ega meil see õpilaste arvutamise oskus nüüd ka kõige suurepärasem ei ole. Nii et, aga ma siin hoiaks ennast natuke tagasi, et neid graafikud väga palju teha ei laseks. Ja viimane teema, mis oleks siis on ekstreemum ülesanded, ehk siis siin peetakse silmas nüüd neid ülesandeid siis, mis on tekst ülesanded ja kus siis on kas antud mingisugune aken või siis mingisugune anum, no mida iganes. Ja, tahetakse saada siis kas selle anuma suurimat ruumala, eks ole, võibolla tahetakse saada mingisuguse karjaaia, vähimat ümbermõõtu ja nedasi, et see on selline teema, kus tegelikult läheb aega veel päris palju. Ja tegelikult tuleks siin ikkagi vaadata väga erinevaid ülesandeid, nii et see võibolla ei ole ka selline kokkuhoiu koht, sellepärast, et no tõsi, me saame 12. klassis, kui me kordame riigi eksamiks, neid ülesandeid veel täiendavalt üle vaadata, aga midagi nagu eriti siin kokku hoida ajaliselt ma nagu eriti ei soovita. Ja me olemegi jõudnud nüüd 11. klassiga lõppu ja kui nüüd tõepoolest juhtub selline asi, et meil käivitub see punane stsenaarium, mis tähendab seda, et õpilased aetakse selle koju ja lubatakse teha ainult siis konsultatsioone väikestes gruppides, siis ma täpselt nii teeksingi, et ma võtaks jagaks klassi kolme ossa ja õpetaks neid siis nii palju, kui vähegi on võimalik siis niimoodi väikestes gruppides. Ja loomulikult eriti siis nende õpilastega, kes siis tahavad 12. klassi lõpus teha laia eksamit, et kes, noh, mõni on juba teinud otsused, ta teeb kitsast eksamit, nendega on natuke lihtsam. Ja kõik hindelised tööd, mida ma siis teeksin ula õppeajal, oleksid kõik sellised, mida tehakse klassitoas. Mitte ei tehta kodus arvuti taga, kus siis sõbrad seltsimehed aitavad ja mille puhul mina ei või mitte kindel olla, et selle õpilase looming on esitatud mulle siis ülevaatamiseks või on seal tegemist siis sellise kollektiivse tööga. Et saan hinnata ainult neid asju, mis mida tehakse minu silmal, et ma olen veendunud, et see laps on seda ise teinud. Ja sellega ma nüüd lõpetaks siis 11. klassi teemade vaatlemise. Kui nüüd
tekib küsimusi nende asjade kohta ja minu jutu kohta, siis loomulikult on võimalik mulle jällegi alati kirjutada, nii et allarveenma8@hotmail.com. See meili aadress on siis teie kasutada küsimuste esitamiseks. Aga sellega ma täna siis ka lõpetan ja soovin teile kena päeva jätku. Nägemiseni!